Karel Friedrich Karell sündis Harjumaal Hageri tihelkonnas Haiba mõisas vana aja järgi 30. septembril 1791. aastal esiklapsena mõisateenijate Marie ja Jakob Jakobsoni perre. Tema ristiisa kohustuse võttis enda peale mõisapidajast parun Voll Ulrich, kes oma abikaasaga Tallinnasse Toompeale kolides otsustasid Jakobsoni pere endaga kaasa võtta. Algselt oli Jakob Jakobsoni nimi Kondi Jakob, kuna ta oli pärisori. Kui linna saabudes, anti talle liiknimeks Jakobson, et ta saaks peenema rahvaga suhelda. Ta teenis Tallinnas Haiba mõisapreili von Ulrichi juures, kuni ta 1805. aastal pärisorjusest vabastati. Hiljem töötas ta veevedajana, jahekoerte pidajana, majahoidjana ning elu viimastel aastatel teenis ta leiba aktsiisiteenistuses. Marie ja Jakob Jakobsonil sündis kokku 10 last. Karel Friedrich, Frederika Johanna, Augusta Katerina, Anna Kristiine, Charlotte Helene, Marie Helene, Elisabeth Kureline, Friedrich Hermann, Philipp Jakob ja Ludwig Johann, kellest kaks surid varajase seas. Philipp Jakobist sai täiskasvanest saaride Nikolai I ja Aleksander II ihuarst ning Ludwigist Rapla Köster. Idee perekonnanime vahetusest tekkis Karel Friedrichil. Ühe värvikama teoori kohaselt tahtis Karel oma muusa viiuldaja Korelliga sarnast perekonnanime ning tuletas selle järgmiselt Korelli, Karelli, Karell. Teise ja kõige tõenäolisemad juuri kohaselt tuletas ta oma perekonnanime hoopis oma ristinimest Karel, Karel, Karell. Igal juhul võttis 1811. aasta oktoobris terve perekond perenime omaks ning selle esmakordset mainimist võib näha 1816. aastast pärinevast revisjoni raamatust. Nende esimene poeg, Karel Friedrich Karell, kasvas üles Tallinnas lasterikas peres, aadressil Lossi plats 46-5. Juba 8-aastaselt tegutses ta Tallinna pühavaimu kirikus eestlauljana. Üsna varajase seas hakkas Karel Friedrich teenima raha nii endale kui ka perekonna toetamiseks ja kasvatamiseks. Alguses mängis ta viiulit lihtrahvale, eeskätt pulmamajades, kuid alates 13. eluaastast töötas ta Tallinna Saksa teatris viiulimängijana tänu August von Kotzebuele, kes oli tähele pannud poisi muusikalisi andeid. Ta töötas sellel ametikohal 15 aastat, kuni 1819. aastani. Viimastel aastatel töötas ta ka teatri muusikadirektori abina. Praegu on Tallinna Saksa teater tuntud kui Eesti draamateater. Lisaks sellele töötas ta 1812. aastast pühavaimu kiriku orelimängijana. Poisi aktiivsust heliloomingus tõestavad aastatel 1816 kuni 1817 David Heinzi noodikogumikse trükitud klaveriteosed, 3 poloneesi, anglees ja 2 ekosseesi, mis olid esimesed Eesti helilooja trükis ilmunud muusikapalad. Üsna tõenäoliselt viis Kotzebue poisi ühendusse 3 tapri loosiga, prantsuse keeles De Trois d'Armes à l'Ordre Val, mille liige Kotzebue ise oli. See oli vabamüürlaste ühendus, kuhu kuulus ka parun Rangel, kellest hiljem said Sarskujas ja Leo Lütsiumi professor. Karel Friedrichi muusikannet oli märgatud ka välismaal. Nimelt kutsuti ta 1819. aastal Moskva teatri koori repetiitoriks ja ooperi esimeseks tenoriks. Aasta hiljem töötas Karel Friedrich Fürst Lopuhni juures koori dirigendina, kus ta lisaks tasuta korterile ning toidurahale teenis 6000 pankorublat. 1830. aastal töötas mees rikka mõisahära Engelharti juures, kelle perega ta Poola ülestusajal Peterburi kolis. Seal hakkas Karel Rootsi Katariina kirikus organisti ja koorijuhina tööle. Peale 5 aastat kirikus otsustas Eesti esimene kutseline muusik 1835. aastal muusikat õpetama hakata Peterburi õigusteaduskoolis, kus ta keskendus viiuliõppele, klaveriõppe madalamale astmele ja kooridele.
Vladimir Vassiljevitš Stassov, vene muusika- ja kunstikriitik ning Karelli kunagine õpilane, märgib oma memuaarides, et kontserdid meeldisid kõikidele õpilastele. Lisaks Stassovile andis mees tunde ka Piotr Tšaikovskile. 1843. aastal abielus Karell rootslannast Gustava Wilhelmina Sundvalliga, kes oli sündinud 19. augustil 1815. aastal. Nende esimene tütar Maria Kristiina sündis 1844. aastal Tallinnas ning lõpetas isa muusikalistes jälgides 1876. aastal Peterburi konservatooriumi laulu erialal professor Stretski käe all õppides. Karellide teine tütar Emilia Wilhelmine, kes sündis 1845. aastal, lõpetas 1870. aastate keskpaigas Peterburi konservatooriumi klaveri ja kompositsiooni erialal. 9 aasta pärast abielus Emilia vabriku juhataja Julius Theodor Friedrich Brandtiga. Neid laulatati prints Peeter Oldenburgi lossi kirikus, sest prints oli pruudi ristiisa. Paraku ei näinud Karel Friedrich oma tütre Emilia pulma, kuna mees heitis hinge 16. veebruaril 1857. aastal. Karell puhkab Kalamaja kalmistul, mis on tänapäeval mälestuspark. Palju pikemad eluaastad olid antud Karelli abikaasale, Gustava Wilhelminale, kes elas lesepõlves enam kui 40 aastat ning suri 30. septembril 1898. aastal.